Halo natar ne'e, agora ita sira goza ne'e, kala sira esforsu maka'as, maka ohin loron, ha'u ho Sua Exelénsia Ministru, ami na'in-rua hamriik ne'e, hanesan mós, ida hanesan Ministru Agrikultura, ida hanesan deputadu. Maibé, dala ida tan, ha'u fó agradese ba povu Cailaco, kontinua servisu, labele dehan ita-boot sira simu ona osan veteranus nian, ita-boot sira husik hela ona rai ne'ebé mak bokur la liman, rai ne'e rai isin di'ak, kontinua halo ba, governu iha devér atu sosa ita-boot sira-nia produtu. Ita iha buat ida naran CLN. Ne'e sei sosa ita-boot sira-nia produtu, para oinsá. Se imi dehan balu às vezes, ami halo natar ba mós, ema atu sosa la iha, lae. Nonu governu nia programa fetu. Nia programa fetu. Nia sei sosa produtu agrikultura sira-nian, para oinsá osan ne'e fila fali ba iha agrikultura. Ita-boot sira mós sei osan ne'e sei sirkula hela. Dala ida tan, ohin mós aproveita mai ne'e, ha'u haree estrada Cailaco. Ha'u hanesan prezidente Komisaun E, ha'u triste. Cailaco, tempu naruk ona, estrada mak hanesan ne'e. Maibé, hakarak iha ne'e, ha'u hatete ba inan-aman sira, estrada ne'e finaliza ona, ninia dezeñu ne'ebé ke finaliza ona, iha tinan ida nia laran, sira submete ba iha CAFI, depois hodi ba ona CNA, sei halo tenderizasaun. Ha'u fiar katak, molok mandatu nonu governu nia remata, estrada Cailaco mós kabeer, estrada husi Maliana ba Bobonaro mós sei di'ak. Ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o. Obrigadu.